telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Tribunál Indonézia hatún pena de morte ba autór atake terrorizmu. Manifestante 100.000 resin husu votasaun finál kona-ba Brexit. Adeptus iha Brazíl fó apoiu ba selesaun liuhusi festa iha Rio de Janeiro. Ita hahú primeira notísia. Tribunál Indonézia hatún pena de morte ba klérigu ne'ebé ligadu ho Estadu Islámiku tanba organiza atake terrorizmu iha Indonézia. Desizaun ne'e akontese hafoin iha fulan kotuk Parlamentu Indonézia aprova lei antiterrorista hodi kombate militantes ne'ebé inspirada husi grupu estremista Estadu Islámiku. Aman Abdurrahman konsideradu nu'udar líder ideolójiku husi Jemaah Ansarud Daulah ka grupu simpatizantes Estadu Islámiku iha Indonézia. Alias Aman Abdurrahman alias Abu Sulaiman. Aman Abdurrahman ne'ebé koñesidu nu'udar Abu Sulaiman konsideradu kulpadu ba terrorizmu. Melakukan tindak pidana Aman Abdurrahman. Aman Abdurrahman ne'ebé koñesidu nu'udar Abu Sulaiman kondenadu pena de morte. Mati. Entretantu, advogadu husu ba tribunál atu ezekuta orden ne'e ho lalais antes nia kliente husik hela prizaun. Karena apa namanya yang disampaikan. Kalau pesan dari Ustadz Aman sendiri kepada saya sebelum sidang ini. Mensajen Abdurrahman nian mai ha'u katak husu ba tribunál atu organiza ezekusaun ne'e ho lalais. Se karik sira muda nia husi detensaun, maibé klaru katak nia hakarak ezekusaun ne'e tratadu ho lalais, espesialmente bainhira sai husi kuartél jerál Polísia Móvel. Pesannya terutama pindah dari Mako Brimob. Abdurrahman kondenadu tanba planeia atake ho arma no bomba iha tinan 2016 iha sentru kapitál Jakarta, ne'ebé hamate ema na'in-ualu, inklui atakante na'in-haat. Tribunál mós komprova katak Abdurrahman mak matadalan ba atake suisida iha tinan kotuk ne'ebé hamate polísia na'in-tolu iha estasaun autokarru Jakarta, no mós organiza bombardeiu igreja ida iha Samarinda, Illa Borneo, Kalimantan, hodi hakanek labarik na'in-haat. Konsellu Seguransa ONU eleje membru na'in-lima hodi hola parte iha konsellu ne'e durante tinan 2. 92 of the rules of procedure, the election shall be held by a secret ballot. Asembleia Jerál Nasoins Unidas realiza eleisaun hodi hili Alemaña, Béljika, Áfrika Súl, Repúblika Dominika no Indonézia ba kargu Konsellu Seguransa durante tinan 2. Mandatu ne'e sei hahú iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2019. Konsellu Seguransa nu'udar órgaun úniku ONU ne'ebé bele foti desizaun juridikamente no iha podér atu implementa sansoens no mós iha direitu atu uza forsa. Having obtained the required two-third majority and the largest number of votes, Belgium, the Dominican Hafoin hetan votus dois terços no votus maioria hanesan Béljika, Repúblika Dominikana, Alemaña, Indonézia no Áfrika do Súl, eleitu nu'udar membru Konsellu Seguransa ba mandatu tinan 2, ne'ebé sei hahú iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2019. Kandidatu husi Ázia Pasífika, Indonézia disputa ho Maldivas hodi hadau kadeira ida iha Konsellu Seguransa ONU. Maibé iha rezultadu eleisaun, Indonézia hetan votus 144, kompara 46 husi Maldivas. It was a privilege to have run for the candidacy. Nu'udar priviléjiu ida mai ami hodi kandidata hamutuk ho ami-nia belun Maldivas, lori governu no povu Repúblika Indonézia. Permite mai ha'u hodi manifesta ami-nia profunda gratidaun ba apoiu kandidatura Indonézia nian. Deepest appreciation for all the generous support extended toward Indonesia's candidacy. Alemaña hetan votus 184, Béljika iha 181, Áfrika Súl iha votus 183, no Repúblika Dominikana votus 184. We wish to express our sincerest gratitude. Hakarak oferese ami-nia obrigadu ba Estadu membru Asembleia Jerál ONU hodi apoiu kandidatura Áfrika Súl ba sede permanente Konsellu Seguransa ba períodu tinan 2019 to'o tinan 2020. Konfiansa ne'e sente hanesan onra no umildes ida mai ami. We are honored and humbled with this gesture and confidence. Kada tinan rua Asembleia Jerál eleje membru foun na'in-lima hodi junta ho membru na'in-lima ne'ebé eleitu iha tinan kotuk, inklui membru asentu permanente na'in-lima ne'ebé iha podér veto hanesan Estadus Unidus, Grã-Bretaña, Fransa, Xina no Rúsia. Iha tinan ne'e nasaun lima mak entrega ona sira-nia kandidatura hanesan Olanda, Suésia, Etiópia, Bolívia no Kazakistaun. Entretantu, nasaun lima ne'ebé la eleitu mak hanesan Costa do Marfim, Guiné Ekuatoriál, Kuwait, Peru no Polónia. Primeira-Ministra Reinu Unidu Theresa May hato'o parabéns ba Grésia tanba ultrapasa problema sosiál iha nasaun ne'e. Theresa May kontesta votus parabéns ne'e hafoin simu vizita traballu husi Primeiru-Ministru Grésia Alexis Tsipras iha Londres. Iha enkontru ne'e líder na'in-rua promete sei halo akordu kooperasaun iha área ne'ebé sei fó benefísiu ba povu. Have you turned your back on business, Prime Minister? Congratulations on the steps you've taken to exit. Parabéns ba pasu hirak ne'ebé ita-boot foti hodi sai husi programa ajuste ekonómiku iha fulan Agostu. Iha momentu ida-ne'e, ita-boot nia ekonomia mós komesa dezenvolve. Ha'u hanoin ita sei iha oportunidade hodi fortalese lasu ekonómiku entre ita. I think there will be opportunities for us to strengthen the economic links between us. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Grésia apresia no rekoñese Reinu Unidu nu'udar forsa ekonómika no finanseira globál ne'ebé dezempeña nia papél krusiál. But at the same time, the fact that I'm here in this very crucial momentum underline that Maibé agora daudaun ha'u iha momentu ne'ebé krusiál. Hakarak subliña detalla katak, ami rekoñese Reinu Unidu nu'udar forsa ekonómika ba finanseiru globál ne'ebé dezempeña nia papél importante kompara ho tempu hirak liubá. Ita presiza hametin ita-nia kooperasaun tanba ita hotu enfrenta dezafiu istóriku hafoin desizaun husi povu britániku hodi sai husi Uniaun Europeia. Ha'u hanoin agora ne'e di'ak liu kompara ho anteriór. Tanba ne'e ita tenke aproveita. European Union. So I think that now more than ever we need to take advantage of this. Iha semana kotuk, Ministru Finansas zona euro oferese prorrogasaun ida ba Grésia ho durasaun tinan 10, inklui vensimentu ho parsela empréstimu husi kréditu ne'ebé Grésia debe husi fundus europeu. Aleinde ne'e, Uniaun Europeia mós sei oferese tan kréditu foun ba Grésia hodi garante independente finanseiru. Vizita Tsipras nian iha Londres konsidera nu'udar vizita traballu dahuluk iha Reinu Unidu. Líder Uniaun Europeia realiza enkontru iha Bruxelas hodi diskute problema migrasaun. Enkontru nivel europeu ne'ebé prezide husi Prezidente Uniaun Europeia, Jean-Claude Juncker, ho objetivu atu buka solusaun ba problema migrasaun ne'ebé sai hanesan asuntu prinsipál ne'ebé nasaun iha bloku ne'e enfrenta. Iha tinan hirak ikus ne'e, Estadu membru Uniaun Europeia la iha relasaun diplomátika ne'ebé di'ak, tanba asuntu migrasaun sai hanesan fatór ne'ebé hafahe Estadu membru Uniaun Europeia, tanba iha opiniaun ne'ebé diferente kona-ba migrasaun. Iha enkontru ne'e, líder europeu aprezenta preokupasaun ne'ebé diferente, liuliu Itália ne'ebé simu migrasaun barak liu, tanba ne'e sira ezije ba Uniaun Europeia atu halo asisténsia no kuota imigrasaun ne'ebé hanesan mós ho nasaun Europa seluk. Entretantu, líder balun husi Europa Norte husu ba Uniaun Europeia atu diminui no impede númeru rekerente iha Europa Súl, tanba rejiaun ne'e konsidera nu'udar odamatan prinsipál ba migrasaun Áfrika tama ba territóriu Europa. Antes ne'e, Chanceler Alemaña, Angela Merkel, informa katak iha reuniaun ne'e sei diskute kona-ba posibilidade hodi proteje fronteira esterna, atu nune'e bele redús númeru migrasaun ilegál iha Europa. Nune'e mós Primeiru-Ministru Itália, Giuseppe Conte, hateten, nia nasaun sei aprezenta proposta foun hodi jere kestaun migrasaun ho maneira efetiva no sustentável. Iha fatin hanesan, Prezidente Fransa no líder sira seluk iha konkordánsia katak membru Estadu Uniaun Europeia presiza servisu hamutuk hodi buka solusaun ba krize polítika ne'e. Hafoin reuniaun, Primeiru-Ministru Luxemburgo, Xavier Bettel, informa kestaun migrantes nu'udar ameasa komún ba membru Uniaun Europeia hotu, tanba ne'e nia konsidera asuntu migrasaun nu'udar problema europeu, la'ós problema nasionál. We all are convinced that we need common solutions. There is no national solution. Ami hotu konvensidu katak ami sei iha solusaun komún, la'ós solusaun nasionál. Agora daudaun ami haree kada nasaun tenta buka nia solusaun rasik. Ida-ne'e la'ós bloku europeu ne'ebé ha'u prefere. Ami presiza solusaun komún, tanba ida-ne'e la'ós problema nasionál, maibé problema europeu. Because it's not a national problem, but an European problem. Dezde tinan 2015, númeru migrantes husi Áfrika tama husi rota Mediterránea kontinua aumenta no kuaze ema millaun ida ona mak tama ba territóriu europeu. Iha fulan kotuk, Itália lakohi simu migrantes 629, tanba ne'e sira deporta fali ba España. Itália akuza membru Uniaun Europeia la sériu hodi simu migrante. Manifestante rihun atus ida resin hala'o asaun protestu iha Londres hodi husu governu realiza votasaun finál kona-ba Brexit. Asaun protestu ne'ebé realiza iha sentru kapitál Londres, manifestante hirak-ne'e lori atributu hanesan bandeira británika, Irlanda, europeia, no bandeira koloridas. Manifestantes husu atu realiza eleisaun finál ne'ebé hanaran Voto do Povo kona-ba eventuál akordu hodi deside destinu Grã-Bretanha hodi sai husi Uniaun Europeia ne'ebé kandidata nu'udar bloku komersiál boot liu iha mundu. People are angry. They're angry that the government are making a mess about Brexit. Ema barak hirus, sira hirus tanba governu baralla kona-ba desizaun Brexit. Sira hirus tanba iha faktus ne'ebé komprova iha tempu referendu kona-ba promesa falsu husi tusan osan euro billaun 40. Ida-ne'e aat liu mak Fundu Servisu Nasionál Saúde ne'ebé governu la prezerva. Tanba ida-ne'e mak ema hotu mai hamutuk iha ne'e husu atu realiza Voto do Povo antes desizaun finál kona-ba Brexit. Marching on Parliament and asking for a people's vote on the final Brexit deal. Xefe ezekutivu ne'e haktuir tan katak, liuhusi asaun ne'e, sei fanun líder Grã-Bretanha hodi tau atensaun ba kestaun ne'e. Well, I don't think people like David Davis and Boris Johnson are listening at the moment, but Sin, ha'u hanoin ema hanesan David Davis no Boris Johnson sei rona ida-ne'e. Ha'u sente sira sei tuur hamutuk hodi tau atensaun, tanba saida mak ema hotu hirus kona-ba Brexit. Di'ak ba sira se wainhira deklara katak Brexit ne'e sei sai brillante. Maibé ita tenke hanoin mós katak sira mós iha opiniaun ne'ebé la hanesan. Iha tinan rua tuirmai sira sei kritika malu liuliu kona-ba futuru komérsiu livre ho ami-nia parseiru no mós kestaun fronteira ho Irlanda. Sira halo puñu totál. Sira koko atu marjinaliza parlamentu. Sira tenta taka ema hotu nia ibun. Maibé ema hotu iha loron sei hatete ida-ne'e ladún di'ak. Presiza ami-nia opiniaun. Ami hakarak husu povu nia votus. See tens of thousands of people on the street saying, "That's not good enough. We want our say. We want a people's vote." Iha tinan rua liubá, maioria populasaun Inglaterra ho pursentu 52 hili Brexit, enkuantu 48 hakarak Inglaterra mantein nafatin ho Uniaun Europeia. Maske nune'e, tuir peskiza ne'ebé halo husi organizasaun naun-governamentál ida, relata katak kestaun Brexit ne'e hamosu divizaun polítika iha sosiedade, tanba maioria la hatene signifikadu husi Brexit, inklui la iha mudansa be klara. Bolívia rekupera identidade no rekoñesimentu internasionál, maske nasaun ne'e enfrenta krize polítika. Lia hirak ne'e hato'o husi eis-Primeiru-Ministru España, José Luis Rodríguez Zapatero, bainhira halo vizita ba Bolívia, hodi hasoru malu ho Prezidente Evo Morales iha La Paz, kapitál Bolívia. Sea quien sea los rivales electorales, y quien gane, que será el pueblo boliviano el que lo decida. Sé mak sai rivál eleitorál, no sé mak sai manán-na'in, povu Bolívia mak sei deside. Maibé importante haree mós husi liur katak Bolívia rekupera ona nia identidade, autoestima, rekoñesimentu, no respeitu iha mundu. Ida-ne'e estraordinariamente importante. Tanba ne'e, sidadaun hotu sei vota ho konsiénsia. Y respeto en el mundo. Y esto es extraordinariamente importante. Luego los ciudadanos votarán lo que Eis-xefe governu España ne'e mós informa katak, la importa ba nasaun ida iha bloku eskerda no direita, maibé importante mak atu kontribui ba prosesu dezenvolvimentu. Y los gobiernos van a cambiar. Es verdad que hubo un tiempo que cambiaron muy de manera simultánea. Natureza demokrasia nian hanesan sikla no governu hotu sei muda. Loos katak iha tempu ne'ebé sira muda ho simultánea, no iha kazu barak mak hanesan. Iha vitória ne'ebé hanesan ho nasaun seluk maibé la prejudika tanba ita hotu bele komete erru. Iha Méxiku ne'ebé konsidera nu'udar nasaun importante. Iha mós Brazíl ne'ebé hanaran eleitorál, maibé ita akostuma ho faktu ida katak sei iha governu eskerda, governu direita, iha fatin hotu. Maibé importante mak prosesu integrasaun rejionál sei avansa. Lo importante que sería que los procesos de integración regionales avanzaran. Zapatero haktuir katak iha nia governasaun anteriór, Bolívia konsidera nu'udar rejiaun ida ne'ebé sai hanesan dezafiu boot ba España, maibé ohin loron buat hotu muda tuir mudansa polítika. Antes termina nia vizita iha Sul Amérika, iha loron tuirmai, nia sei halo diskursu iha konferénsia internasionál ne'ebé hanaran España no Futuru Uniaun Europeia. José Luis Rodríguez Zapatero nu'udar prezidente dalima España dezde restaurasaun demokrátika iha tinan 1978. Iha tinan 2004 to'o 2011, Zapatero asume kargu nu'udar Primeiru-Ministru España. Figura públiku no funsionáriu ONU lansa kampaña hodi kolekta doasaun ho objetivu atu fó protesaun ba vida selvajen. Lansamentu kampaña ne'e halo husi empreza The Lions Share Fund, liuhusi festivál ne'ebé hanaran Festival Lions Cannes, hodi promove ba animál fuik iha sira-nia publisidade. The Lions Share encourages brands and organizations. The Lions Share insentiva marka hirak-ne'e ba organizasaun ne'ebé uza imajen animál iha sira-nia merkadoria, hodi fornese pursentu 5 husi sira-nia gastus. Metade husi ne'e sei oferese ba fundu The Lions Share. 5% of their media spend to the Lions Share Trust. Osan hirak ne'ebé hetan husi publisidade ne'e sei oferese pursentu 5 ba organizasaun ne'ebé tau matan ba animál hodi prezerva animál fuik hirak ne'ebé ameasa atu mate mohu. Komisaun organizadora informa katak animál hirak-ne'e sira aprezenta iha publisidade kuaze pursentu 20 ameasada lakon. It's few people realize that 1,000 times faster than the natural extinction rate. Iha ema balun de'it mak iha konsiénsia 1000 lais liu kompara ho taxa extinsaun naturál no espésie barak mak lakon. Ita espésie 1000 resin mak ameasadu lakon. Ita estraga sira-nia hela-fatin, ita presiza halo investimentu iha kapasidade natureza atu nune'e sira bele kontinua moris. To both survive, but also to sustain us. Projetu ne'e funda husi empreza publisidade Mars, no hetan apoiu husi Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu. Administradór fundu optimista sei halibur osan dolar millaun 100 durante tinan tolu. As one of the world's largest advertisers in the world, we Hanesan anunsiantes ne'ebé boot liu iha mundu, ami hakarak konvida anunsiantes hotu iha mundu atu hamutuk hodi sai forsa ida. Hanesan anunsiantes profisionais marketing, ita bele hetan millaun no billaun husi konsumidores ne'ebé baibain halo buat ne'ebé diferente iha mundu. Millions and billions of consumers and genuinely make a difference in the world. Aleinde ne'e, iha ona anunsiante mundiál boot hamutuk 10 ne'ebé prontu atu kontribui. Tuir dadus estimativa, iha tinan ne'e, organizasaun ne'e sei hetan osan husi dodór hamutuk dolar millaun 47. Manifestante rihun resin iha Moldova halo protestu tanba la konkorda ho desizaun tribunál ne'ebé rejeita rezultadu eleisaun administradór munisipál. Manifestante sira protesta tanba tribunál kansela rezultadu eleisaun ba governadór munisipál. Manifestante konsentra hamutuk iha Palásiu do Governu ohin hodi hala'o protestu no kontinua la'o ba Parlamentu. Este fără precedent reacția lumii. Ami hein reasaun husi mundu hodi fó apoiu ba manifestante sira kona-ba desizaun ne'e. Ami mós hein reasaun husi eskritóriu osidentál liuhusi embaixada iha Moldova, Departamentu Estadus Unidus, Embaixada Roménia, inklui ami-nia parseiru sira. Ha'u hanoin importante mak reasaun direta husi populasaun Moldova, ida-ne'e mak resposta importante kontra podér. Este cel mai important lucru, cel mai important răspuns dat acestei guvernări criminale. Antes ne'e, iha loron 19 fulan Juñu, tribunál deside kandidatu Andrei Nastase ne'ebé manán iha eleisaun inválidu, ho razaun mosu violasaun ne'ebé seidauk determina. Aleinde ne'e, hamosu protestu maka'as husi populasaun Moldova tanba la konkorda ho desizaun tribunál. Povu Moldova fiar katak ho desizaun husi tribunál sei mosu tan krize ekonomia ne'ebé mosu ona iha tinan 2015, kauza husi fraude no konflitu iha nasaun Moldova. Noi cerem ca să toată Ami ezije atu nune'e grupu bandidu no mafiozu sira admite katak kandidatu Nastase manán iha eleisaun. Ami mós hakarak nia mak sai administradór munisípiu. Ami hakarak justisa ba vitória. Primar. Și justiția să fie dreaptă. Desizaun ne'ebé tribunál deside iha loron 19 fulan Juñu tinan ne'e hamosu protestu maka'as mós husi Estadus Unidus Amérika no Uniaun Europeia, tanba desizaun ne'e iha influénsia husi emprezáriu Vlad Plahotniuc. Populasaun barak iha Moldova hateten influénsia Plahotniuc ba governu, polísia no mídia halo nia sai ema ne'ebé iha podér iha nasaun ne'ebé ho nia populasaun millaun 3.5. Prezidente Turkia promete liberta rai Síria no firme kontra organizasaun terrorizmu. Deklarasaun ne'e hato'o hafoin manán maioria absoluta eleisaun prezidensiál. Bu vatan sevgisi oldukça Prezidente Turkia Tayyip Erdogan iha ninia diskursu hateten ba simpatizante sira, nasaun Turkia sei kontinua nafatin luta liberta rai Síria, hodi nune'e refujiadu fila ho seguru. Prezidente Erdogan mós hateten, sei firme hodi atualiza luta kontra grupu organizasaun terrorizmu. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Rezultadu ne'e hatudu katak ami sei kontinua nafatin hodi liberta rai Síria, no loke dalan ba refujiadu sira husi ami-nia nasaun atu fila mai uma ho seguru. Olduğunu açıklamıştır. Iha fulan Juñu tinan ne'e, povu Turkia hala'o eleisaun prezidensiál no parlamentár, ne'ebé kandidatu prezidente Tayyip Erdogan manán ho maioria absoluta, ho nia partidu AK ne'ebé manán iha parlamentu. Xefe Konsellu Eleisaun admite mós kandidatu Erdogan manán iha eleisaun prezidente maioria absoluta ho pursentu 97. Türkiye tercihini PKK'dan FETÖ'ye kadar tüm terör örgütleriyle Komesa aban ami hala'o ami-nia servisu ne'ebé ami promete hela ba ami-nia povu ida-ne'e. Bu sonuçlar Ami mós termina ona ami-nia preparativu kona-ba sistema prezidensiál foun. Ve ülkemizdeki misafir kardeşlerimizin Nia mós promete, autoridade ne'ebé halo asaun krime hafoin golpe militár ne'ebé falla iha tinan rua liubá, sei atualiza hodi kontra organizasaun terrorizmu. Sayın Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Autoridade Tailándia ho Myanmar halo destruisaun ba droga hamutuk toneladas 100 resin iha komemorasaun Loron Internasionál kontra Droga. Autoridade Tailándia no Myanmar halo destruisaun ba droga hamutuk tonelada 100 resin durante serimónia komemorasaun Loron Mundiál kontra Droga. Droga hirak ne'e prende husi autoridade seguransa husi trafikante durante operasaun hasoru tranzasaun droga ilegál. Kuantidade droga ne'ebé destrui iha tinan kotuk barak liu kompara ho tinan ne'e. Autoridade Myanmar hateten destruisaun ba droga ho valór dolar amerikanu hamutuk 19,7 riun, hanesan droga eroína ho pílula, liuhusi planu nasionál hodi kombate problema droga iha Myanmar. วันนี้เผา 6 ตัน Droga pílula ne'ebé ami destrui iha tinan kotuk hamutuk 2017 riun. ยังไม่พิพากษา Iha kapitál antiga Tailándia, provínsia Ayutthaya, Autoridade Alimentasaun no Saúde halo destruisaun ba droga metanfetamina hamutuk tonelada 6. Movimentu anti-droga hanesan ami-nia ajenda nasionál, ami halo kooperasaun ho entidade diferente no koloka planu asaun hamutuk ho Polísia Militár Myanmar, inklui Ministériu Interiór. Ohin ami destrui droga hamutuk tonelada 6, ami sei iha tonelada 85 ne'ebé sei hein desizaun ikus husi tribunál. Planu halo destruisaun ba droga ne'e hafoin iha tinan kotuk Tribunál Tailándia hasai desizaun kona-ba kazu 7000 ne'ebé iha relasaun ho droga iha Tailándia. Dezde tinan 1977 to'o tinan 2018, Estadu Tailándia halo ona destruisaun ba droga kuaze kilograma 129.000. Autoridade kolombianu identifika mate-isin jornalista Ekuadór na'in-tolu ne'ebé mate iha fronteira entre Ekuadór no Kolómbia, tanba oho husi grupu rebelde Kolómbia iha fulan rua liubá. Prokuradór-Jerál Kolómbia informa, mate-isin husi jornalista Ekuadór no kondutór ne'ebé mate iha fulan rua liubá, identifika ona husi autoridade Kolómbia. Que los cuerpos pertenecen efectivamente a los tres periodistas ecuatorianos. Liuhusi prosesu autópsia hatudu katak mate-isin hirak ne'e jornalista Ekuadór. Liuhusi prosesu autópsia sei iha investigasaun kontinua ba kazu ne'e. Continúa en consecuencia la investigación por parte de la Fiscalía General de la Nación. Antes ne'e, repórter El Comercio Javier Ortega, fotógrafu Paul Segarra Efraín, no kondutór hetan sekuestru husi forsa rebelde Kolómbia, ne'ebé iha tinan 2016 rejeita kria pás ho Estadu Kolómbia. Queremos dejar en claro que si bien la recuperación y repatriación de los cuerpos de Paul Ami hakarak hateten klaru katak, maske iha prosesu rekuperasaun no repatriasaun mate-isin Paul Javier no Efraín, hanesan objetivu husi família nian dezde fulan Abríl no la iha rohan. Ne'e la lori istória di'ak ba Ekuadór no Kolómbia atu rezolve problema ho di'ak. Ne'e hanesan dalan ba lia-loos no justisa, hodi hamosu responsabilidade husi nivel hotu. Y a que se establezcan responsabilidades en todos los niveles. Vítima na'in-tolu lakon iha loron 26 fulan Marsu, bainhira halo kobertura iha fronteira entre Kolómbia ho Ekuadór, kona-ba tráfiku droga no kriminozu, inklui grupu rebelde ne'ebé hamosu konflitu iha área fronteira. Ho kazu ne'e, Prezidente Ekuadór Lenín Moreno labele kontinua halo negósiu ho Estadu Kolómbia, inklui grupu rebelde, tanba grupu hirak ne'e kontinua halo atake ba populasaun iha área fronteira. Komunidade kiak balun iha sidade São Paulo, Brazil, kontinua hela iha uma ho kondisaun aat tanba Estadu la tau matan. Sidade São Paulo, Brazil, ne'ebé konsidera hanesan sidade ne'ebé ho númeru populasaun barak liu iha Brazil. Ho númeru populasaun ne'ebé barak, obriga komunidade besik 480.000 hahú okupa uma andár 22, ho naran Prestes Maia, ne'ebé abandona husi autoridade lokál. Informasaun husi autoridade sidade São Paulo hateten, família besik 46.000 okupa uma ne'ebé abandona iha sidade refere, no iha tinan ikus ne'e númeru refere aumenta relasiona ho kresimentu populasaun. Komunidade ida haktuir katak sira hela iha uma andár aat ne'e durante tinan sia. To'o agora governu seidauk buka solusaun hodi muda sira husi fatin ne'e. É que pra nós sempre a ocupação, né? Ela é a última alternativa e ela é um mal necessário. Ninguém quer ficar em ocupação. E ela é temporária também. É, que seja, pra nós tem que ser o mais rápido possível. Não é pra, as famílias estão aqui há 9 anos, não é porque as famílias querem, né, que o movimento quer. É porque o governo não apresentou uma solução concreta. Iha fulan kotuk uma ho andár 24 ne'ebé populasaun atus resin okupa iha sidade São Paulo monu no rezulta vítima na'in-neen mate. Autoridade Brazil sei halo inspesaun ba uma sira ne'ebé populasaun okupa, maibé la informa klara kona-ba prosesu inspesaun. Entretantu, organizasaun naun-governamentál halo krítika ba governu tanba la tau atensaun ba problema sosiál ne'ebé akontese iha Brazil. Infelizmente, o poder público, o governo, a prefeitura, até mesmo a presidência, acaba jogando pra nós, pra nosso colo, uma responsabilidade que é dele. E, diretamente ou indiretamente, a gente acaba fazendo o trabalho e o dever que o poder público deveria fazer. Iha sorin seluk, movimentu populasaun ne'ebé la iha uma informa katak Estadu Brazil iha obrigasaun atu harii uma ne'ebé dignu ba populasaun, maibé autoridade iha sidade refere hateten, atualmente Estadu rejiaun la iha orsamentu hodi harii uma ba populasaun. A gente ocupa prédios vazios, ociosos, abandonados, cheio de lixo, cheio de rato, cheio de barata. Então a gente já faz a tratativa de preventiva de toda questões, já desde o momento em que a gente entra. Relatóriu husi governu relata katak iha inísiu tinan ne'e, populasaun besik 191.000 mak rejistu ona iha seguransa sosiál hodi hetan ajuda umanitária. Maibé ajudus ne'e sei entrega ba populasaun iha tinan 2020. Tuir dadus husi Departamentu Agrikultura Estadus Unidus relata katak Indonézia hanesan nasaun ne'ebé iha kafé musan ne'ebé di'ak liu iha mundu. Indonézia iha kafé oioin ne'ebé esporta ba nasaun liur, iha klasifikasaun ba dala haat, no tuir estimasaun husi United States Department of Agriculture, kafé Indonézia kualidade di'ak liu iha mundu. Espesialmente ba kafé arábika, nia fuan ne'ebé ho folin sa'e, tanba konsumidores barak dezde iha tinan 2010. Aleinde ne'e, durante tinan lima liubá, esportasaun kafé ne'ebé boot iha klasifikasaun tun kuaze 60%, tuir estimasaun data husi US Department of Agriculture. Penikmat kopi lokal itu sudah mulai meningkat, atau sangat meningkat malah dibanding tahun-tahun sebelumnya, karena Konsumidores kafé lokál mós barak, kompara ho tinan kotuk liubá, tanba ami sei husu perguntas wainhira ami iha kafé fuan rasik, no mós iha rekursu naturais rasik. Nusá mak tenke estranjeiru mak aproveita? Nusá ita labele aproveita hotu? Kontráriu fali, ita uza kafé ne'ebé la iha kualidade, no mós la to'o. Kenapa kita nggak bisa nikmatin? Kita malah nikmatin yang kasar kata kurang layak lah, atau kurang. Vise-Prezidente Asosiasaun Esportasaun no Indústria Kafé Indonézia informa katak konsumidores lokál hakarak fó presu ne'ebé aas ba kafé fuan arábika. Tuir data estatístika iha tinan ida-ne'e, esportasaun kafé tun ba 26%, hanesan mós iha tinan 2017. Komunidade balun iha Grésia preokupa ho volume inundasaun ne'ebé kontinua aumenta kauza husi udan ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Komunidade ne'ebé hela iha sidade Magoula, Grésia, informa katak sira la iha ekipamentu sufisiente hodi hamenus no satan netik bee ne'ebé tama ba sira-nia uma. Entretantu, iha komunidade seluk informa katak durante tinan 63 nia hela iha fatin ne'e seidauk akontese inundasaun hanesan ne'e. Όχι, όχι, όχι. 63 χρονών δεν. Lae, lae, durante tinan 63 ha'u iha to'os besik uma, maibé iha tempu udan, bee hirak ne'e tun hotu ba rai. Maibé wainhira ha'u haree tahu mean mai, ha'u halai ba besik ha'u-nia to'os, hodi halo kuak parede, atu nune'e bee bele sai. Maibé koitadu, ita la konsege prevene. Ήταν να ζήσουμε. Λέγαμε για τη Μάντρα, λέγαμε. Iha komunidade seluk informa katak, ho volume inundasaun ne'ebé kontinua aumenta, sira halo kuak parede hodi nune'e bee hirak ne'e bele halai sai. Κατέβηκε μέσα σε 5 λεπτά πλημμυρίσαμε. Βλέπετε το νερό. Inundasaun ne'e akontese durante minutu 5. Bee nalihun iha ne'e no balun mai husi foho. Ami halo kuak parede no ami-nia viziñu mós halo kuak nia parede. Hafoin ne'e ami loke valeta hodi nune'e bee bele halai sai. Ανοίξαμε και τις αποχετεύσεις για να φύγει το πολύ νερό. Τώρα η λάσπη. Husi inundasaun ne'e prejudika mós movimentu ba kapitál Atena, tanba estrada hirak ne'e nakonu ho bee nalihun, inklui valeta ne'ebé entupidu tanba volume bee ne'ebé maka'as. Inundasaun ne'e estraga mós infraestrutura públiku, inklui transporte balun hetan estragu tanba bee ne'ebé maka'as. Relasiona ho kestaun ne'e, autoridade Grésia koloka ona elementu bombeiru hamutuk 100, inklui karreta 64, hodi halo atendimentu ba dezastre naturais iha rejiaun refere. Prezidente Sudaun Súl asina akordu dame ho líder rebelde. Akordu ne'e ho objetivu atu hapara funu sivíl iha nasaun ne'e. Akordu dame entre parte rua ne'e realiza iha sidade Khartoum, Sudaun. Akordu ne'e konsidera kontaktu dame ba dahuluk entre governu Sudaun Súl ho grupu rebelde ne'ebé durante ne'e hamosu ideia kontradisaun hodi hamosu funu sivíl ne'ebé akontese dezde tinan 2013, hodi hamate ona ema 1000 resin. Prezidente Sudaun Súl, Salva Kiir hateten, nia asina akordu ho respeitu ba nia kontraparte. I'm committed to respect. Ha'u kompromete sei respeita ba dokumentu hirak ne'ebé ha'u asina. Ha'u sei kumpre akordu hirak ne'e. All the agreements that will follow. Entretantu, líder rebelde informa katak akordu istóriku ne'e signifikadu tebes ba parte rua hodi hapara funu sivíl. I just want to say, this agreement has a lot of meanings. Ha'u hakarak informa katak akordu ne'e signifikadu tebes. Dahuluk hodi hapara funu liuhusi deklarasaun sesar-fogu ne'e. By this declaration of ceasefire. Iha fatin hanesan, Prezidente Sudaun hateten, akordu ne'e hanesan prezente ida ba povu Sudaun. نحن بنقدم هذا الاتفاق هدية لمواطني Ami aprezenta akordu ne'e hanesan prezente ida ba povu Sudaun Súl, no mós ba sira ne'ebé hela iha kampu refujiadu, inklui iha nasaun seluk. Ha'u aprezenta akordu ne'e hanesan pontu prinsipál hodi lori pás no estabilidade iha Sudaun Súl. البداية لعودة السلام والاستقرار لجنوب السودان. Konflitu ne'ebé akontese durante tinan lima rezulta ona ema 1000 mate, inklui halo estragus ba plantasaun, infraestrutura públiku, no mós prejudika ba ekonomia nasaun nian. Komunidade lokál Xina kontinua defende kultura han na'an-asu iha serimónia tradisionál, maske ativista direitu animál kontinua fó presaun hodi kansela eventu importante ne'e. Komunidade Yulin iha parte súl Xina kontinua mantein han na'an-asu hodi selebra serimónia anuál ne'ebé sira hanaran Festivál Na'an Lisia ka hahán típiku Xina, ne'ebé tuir komunidade iha fatin ne'e konsidera nu'udar fatin tranzasaun ba ema hirak ne'ebé gosta hola, fa'an no han na'an-asu. Tuir ativista direitu animál konsidera negósiu na'an-asu nu'udar asaun dezumanu no anti-ijiéniku. Iha vídeo ne'ebé hatudu ema kaer asu uza fiu, tunu no tetak iha fatin ne'ebé konsidera nu'udar fatin ba tranzasaun na'an-asu. 对这个人类忠诚的朋友，就是伴侣动物。 Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan krime sosiál tanba oho animál ne'ebé konsidera hanesan ita-nia belun ne'ebé hamaluk. Animál ne'ebé hamaluk ita la'ós uza ba meius ekonómiku, la'ós atu han, no mós la'ós animál produsaun. Governu la iha regulamentu hodi fornese karantina ba sira. 我也是用这个方法在说服政府。 Entretantu, tuir grupu protesaun animál Humane Society International hateten, kostume han na'an-asu ne'ebé fabrikadu husi komersiante la reprezenta kultura Xina nian. 那今年动保人来少了。 Iha tinan ne'e ativista direitu animál mai iha ne'e menus liu. Hanesan ita-boot sira haree iha ne'e. Menus kaos signifika menus kontradisaun. Ami oferese konsellu ba governu atu hetan solusaun ne'ebé di'ak hodi nune'e bandu ema labele han na'an-asu. 你跟他们建议，跟政府建议，我觉得都是很好的一种方法。 Na'an-asu nu'udar hahán tradisionál ba rejiaun iha Xina parte súl, iha ne'ebé sira konsidera na'an-asu nu'udar hahán ne'ebé di'ak ba saúde, bainhira kondisaun klima manas. 对于网络上看到的那些个血腥的屠狗场。 Iha senas online balun ita haree ema oho asu raan sulin. Ha'u hakarak hateten katak kualkér animál ne'ebé ita oho raan sempre sulin. Ha'u hein katak ema hotu bele haree ida-ne'e ho objetivamente. Hanaran festivál na'an-asu iha Yulin konsidera nu'udar kostume populár. Ami la importa ida-ne'e loos ka sala. Iha meius komunikasaun no ema hirak ne'ebé hadomi asu mai iha sidade Yulin hodi hamosu konflitu ho komunidade lokál. Tanba hotu-hotu mai ho nia razaun, ha'u hanoin la iha ida mak loos no sala. 各自有各自的立场，那也是我觉得没有对错。 Maske nune'e, festivál anuál han na'an-asu la hetan apoiu husi autoridade lokál sidade Yulin, maibé polísia informa katak iha tinan ne'e sira sei halo esforsu hodi mantein estabilidade no mós redús númeru ativista iha sidade ne'e. Komunidade iha sidade Paris, Fransa, realiza festivál múzika hodi selebra tempu bailoron. Ema lubuk ida halibur iha estrada prinsipál Paris hodi selebra festivál múzika ne'ebé hanaran Fête de la Musique. Selebrasaun ne'e realiza kada tinan hodi festeja tempu veraun liuhusi dansa tradisionál inklui modernu. C'est impeccable. Ça attire tous les âges. Ida-ne'e kapás tebes, atrai ema ho idade ki'ik to'o boot. Ema ladún barak. Ladún iha movimentu, ladún rame. Ita la monu maske iha balu halo sala. Ida-ne'e kapás tebes. C'est très bien. Entretantu, iha komunidade balun haktuir katak festivál ne'e bele anima sira hodi pasa tempu tanba dala barak okupadu ho servisu. Ça me permet un ressourcement parce que j'ai un travail très intellectuel. Ida-ne'e halo ha'u sai joven liután, tanba ha'u iha servisu barak loos. Maibé, mai iha ne'e ita bele dansa, ha'u sei konsentra liu ba múzika no koreografia. Ida-ne'e di'ak, kapás loos. Concentrée sur la musique, sur la chorégraphie, et c'est super. Festivál ne'e gratuitu ba vizitante hirak ne'ebé hakarak ba partisipa iha dansa Dizzy. Banda jazz amateur konsentra iha restaurante, entretantu iha komunidade balun dansa to'o rai naroman. Aleinde ne'e iha mós múzika rock, koru no dansa tradisionál seluk tan. Festivál Fête de la Musique realiza dezde tinan 1992, liuhusi ideia Ministru Kultura Fransa. Atualmente festivál ne'e realiza ona iha nasaun 120. Artista ida iha Rúsia presta omenajen ba Cristiano Ronaldo liuhusi pintura. Artista Yulia Antipova pinta imajen Cristiano Ronaldo iha murál ho medida 3 por 4 metru iha sidade Saransk, Rúsia. Iha imajen ne'e hatudu Cristiano Ronaldo hatudu oin hamnasa ne'ebé domina ho kór mean no matak ne'ebé idéntiku ho bandeira Portugal. Ну, это просто потрясающий опыт. Ne'e esperiénsia brillante, nia personajen interesante tebes, jogadór ne'ebé estraordináriu, no mane ne'ebé bonitu ne'ebé sei atrai ema hotu mai ami-nia sidade, tanba ha'u la rejeita proposta ida hanesan ne'e. Ha'u kontente tanba bele haree emosaun pozitivu husi turista ne'ebé liuhusi ne'e hodi haree saida mak ha'u halo. Положительные эмоции от туристов, проходящих и наблюдающих процесс создания. Artista ne'e mós iha esperansa katak liuhusi pintura ne'e bele sai imajen ne'ebé virál iha média sosiál. Ну, это просто Ha'u hakarak imajen ha'u-nian ho Ronaldo sai virál iha média sosiál. Retratu ne'e la eziste iha fatin seluk, tanba ne'e ha'u kontente bainhira ema hotu mai iha ne'e. Большое событие для нашего города, поэтому я просто не могла отказаться от такой. Aleinde ne'e, Antipova hateten nia sei kontente bainhira Cristiano Ronaldo mai to'o iha fatin ne'e hodi haree nia imajen iha murál sidade Saransk. Безумно рада и счастлива, если он приедет, и у него будет возможность. Ha'u sei kontente se bainhira nia mai iha ne'e hodi haree nia retratu. Sei furak liu bainhira nia laran monu ba obra ne'e, halo ha'u kontente loos. Здорово, если он его оценит. Я буду очень счастлива. Pintura ne'e atrai turista barak ne'ebé bá partisipa iha Copa Mundiál hodi hasai imajen. Antipova hein katak ema hotu sei halo vizita ba nia murál hodi bele fó apresia ba nia obra. Ita kontinua notísia desportiva. Adeptus futeból Brazil realiza festa ida iha Rio de Janeiro, hodi fó apoiu ba selesaun nasionál Brazil iha Copa Mundiál. Adeptu sira-ne'e espresa sentimentu ksolok bainhira Brazil halakon Sérvia ho skor 2 a 0, hodi hakat ba faze eliminatória Copa Mundiál tinan 2018 iha Rúsia. 2 a 0. 2 a 0, Brasil. Komunidade lokál garante katak Brazil sei konkista Copa Mundiál ba dala neen iha Rúsia. Ser campeão, o Brasil vai pegar a Bélgica na final e vamos que vamos ao Hexa! Vamos, Brasil! Iha Copa Mundiál tinan ne'e, Brazil konsidera nu'udar ekipa favoritu hodi hii troféu Copa Mundiál ba dala neen. Maibé antes ne'e sei luta kontra Méxiku iha faze eliminatória. Jogadór balun husi ekipa selesaun nasionál Brazil hatudu sira-nia domin ba oan liuhusi jogu futeból. Iha jogu Copa Mundiál tinan ne'e, jogadór balun husi Brazil lori sira-nia oan ba asiste direta eventu futeból ne'ebé realiza kada tinan haat dala ida iha Rúsia. Iha imajen ne'e hatudu jogadór defeza Brazil, Marcelo Vieira, halimar futeból ho nia oan na'in-rua. Aleinde ne'e iha mós jogadór seluk hanesan Casemiro, ne'ebé lori mós nia oan ba halimar futeból iha estádiu. Jogadór na'in-rua ne'ebé atualmente joga iha Real Madrid ne'e hateten asaun ida-ne'e hanesan parte ida husi domin aman nian ba oan, maske sira okupadu ho jogu ne'ebé kompetitivu tebes. Iha Copa Mundiál tinan ne'e, Brazil hakat ba faze eliminatória hafoin halakon Sérvia ho skor 2 a 0. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.